Vous avez été super nombreux à reconnaître le Howie Scream. Mais il vient d'où ce son au fait? Pour ça, il faut remonter en 1978. Lon Bender et Gordon Haker enregistrent le cri déchirant d'un homme. Et au début, ce bruitage il va se retrouver dans la librairie Sound Deluxe. Et le 13 août 1990, The Hollywood Edge ajoutera cet effet sonore dans sa librairie mondialement connue, The Première Édition Volume 1. Et si jamais vous vous demandez pourquoi autant de films, de séries ou même de jeux vidéo utilisent cet effet sonore, c'est tout simplement car à l'époque, il n'y avait pas Envato, Epidemic et j'en passe. Mais par contre, il y avait des grosses banques de sons comme la General 6000 ou The Première Édition, utilisées par les plus grands studios. Alors, tu le savais? Dis-le moi en commentaire parce que